Бәхетлеһең, егет, тылсымлы балыҡ тотҡанһың. Зинһар, ебәр мине. Мин һинең өс теләгеңде үтәйем. А? Что? Не понимаю. Йә инде, теләктәреңде әйтә һал, нимә кәрәк? Байлыҡ, һылыу ҡыҙ, алтын һарай. Нәмә һеҙ унда тағын теләйһегеҙ, кешеләр?